guys, ketemu lagi dengan aku Ichanawati. Kali ini aku mau berbagi tips kesehatan ya guys ya, tentang penyembuhan batuk ya guys. Batuk yang membandel itu sulit banget ya ke dokter, kemana-mana pokoknya. Waduh, makan toko nggak bisa, pokoknya ikutin cara aku aja deh guys. Pokoknya aman, jarang banget pokoknya. Apalagi dalam banyak yang tidak tahu dari manfaat bunga belimbing dulu. Mau tahu? Yuk kita lihat guys ya. Ambil satu gendang bunga belimbing dulu, terus siapin 1 gelas air hangat dan 1 butir gula batu ya, permen itu bisa apa saja. Semua bahan dalam 1 gelas air hangat diamkan selama 3 jam. Sebanyak 2 kali sampai batuknya sembuh ya guys ya. Pokoknya coba aja dulu ya, tips dari aku, semoga bermanfaat banget ya. Dan terima kasih udah nonton.